di desa Srimulyo, Kecamatan Dampit ini. Ini ambil project dari gedung Banteng lur ya, Kecamatan Sumawi. Ambil project desa gedung Banteng, Pondok Kelapa. Ini yang menyewa kalau nggak salah ini juragan bedol hijau ini lur, bedol hijau juragan putih kalau nggak salah. Dan project juga melayani karnaval sama hajatan.
cek jas sih kayak. Audio featuring pemuda RW itu support Wijaya Jewelry, the king of cincin custom.